Maraso terpabeda. Dari Tuan nan maraso terpabeda, di pamancang kanai budak itu. Amak cubiak jirak dek dulu ciek lai. Babisiak-bisiak, ketua Bukik Sialang sabanta ko. Sabana-bana luruih tulang den bibik di Malang kini. Mandangakan dendang pantun amak cubiak di Malang. Iko baraso nak batulang badan den kini ko maaf je. Kapasal dari ketua Bukik Sialang sabanta ko. Sabanta mancimui, cuma kami tu aja. Abih nan usang, ganti nan baru. Sia ganti jadi ketua kini? Berarti dari Oji, babisiak pulo ketua Bukik Sialang sabanta ko Oji. Baa kahandaknyo, duduak ati den duduak di malam kini. Mandangakan dendang pantun nan mancimik ko di balakang ko, pasal dari Oji sabanta ko mangatakan pasal. Berarti dari ketua Bukik Sialang lah di malam kini. Kalau menikok nak di kadang-kadang di malam kini, Abra. Ya, ya, baraso nak batunang badan dan di malam kini. Pabasa dari ketua Bukik Sialang. Luruih tulang ke. Tuan Abra Sutan Pamena. Iyo bana tu mah, Ketua. Abra pun alah babiak pulo jaket dek Abra di malam kini, di ulah paluah di malam kini tu. Sasudah Cina, di bawah dek akak nan di sabalah tukang banyak basuah. Berikut dari Bapak Bawang. Di papancang pulo ka lagu nan iko. Sabalun naiak Cina baliak. Oh, di bawah raun sabab Arjuna tak sapatun di Malako dulu. Sabab dari tu, agak kurang panitiak dari Arjuna di malam kini, ya. Mungkin dek indak ado urang sumbarang aia agak dek ko mah. Tapi itu basabab pokoknyo disuruah raun tak sapatun dulu. Kapasal dari Bapak Bawang. Untuak upah raun dari Arjuna di malam kini. Iko basah dari Bapak Bawang. Udah baliak ciek lai Arjuna. Iko pangiriman nan sabanta ko, itu pangiriman dari subarang aia tu ado nah, iko pasan dari tambah bawah. Dari Kijek Kudun. Iyo, pamaher. Alah, malosoh sajo sagam argana ko. Ketek, kaciak ka pangka, gadang ka ujuang sagam argana. Pasal Kijek Kudun. Ai, dengan Kijek Kudun, ai, cubolah sampai salasai, sampai salasai, oi, di ma, di ma. Ya, DCL Jerombongan, selamat datang. Silakan untuk merempek jerombongan. Ai jikok banci, oi, kato kan malah balamrah, usah ditulak den, ai jo parangai, ai jo parangai, ai di ma, di ma. Barikuik dari Kijek Kudun, baraja den ka Tetua, basabat ka Tetua, sakadang tapiak jo harimau di malam kini, bako ndak sadang mancangkam den lah. Iko pasal dari Kijek Kudun Jerombongan. Surah Tabarniak dari Kam Carito Nan Sabantun. Basaba-saba sajolah dulu di malam kini, untuk urang nan mukasuik di malam ko. Kalau itu nan disampaikan Kijek Kudun dia. Urang baduo ko lah mambuek surek pardamaian dan buat di malam kini. Sama-sama dari Enda Bukit Sialang. Dari Amra Sultan Pamenan, saketek pasan dulu ka Cimel. Cimel, kalau Abang Amra nan ka disabuikan, indak pernah manulak siapo pun doh. Apolai urang Caniago. Sabab kalau urang Caniago ko kamanakan dek Kijek Kudun tu mah, Amra Sultan Pamenan maurus kasadonyo tu. Mantan kok manjawab katanya. Kamanakan Kijek Kudun, Cimel. Dari anak amak, bapasan ka Kijek Kudun di malam tu. Kijek Kudun kenapa bau pengawal bana nampak di malam kini, selesai, ya. Bah, alah agak pernah Kijek Kudun ko jalan kadua, jauah-jauah kini, ya. Bapasan dari anak amak.